Índise presu konsumidór ba fulan Juñu hatudu inflasaun 0,2%, kontribui husi fatór komunikasaun, hahán no bebida não alkoólika no transporte. Tuir relatóriu husi Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, índise presu konsumidór husi grupu hotu iha fulan Juñu tinan ne'e sa'e ba 0,2%. Inflasaun ne'e tanba hetan kontribuisaun husi grupu hahán no bebidas não alkoólika 0,3%, komunikasaun 0,4% no transporte 0,1. Nune'e atu rezolve kestaun inflasaun ne'e, Prezidente Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste konsidera presiza hasa'e produsaun iha rai-laran, nune'e labele dependénsia maka'as ba produtu importadu sira. Juñu ne'e ita hetan inflasaun 2%, se kompara fulan Maiu hanesan. Tantu inflasaun ne'e mai husi ne'ebé, inflasaun ne'e mai husi hahán, liuliu ba modo-tahan, ne'ebé maka ita hetan inflasaun liuliu ba alis-mutin, alis-asu, no mós modo-tahan. Maibé iha parte seluk ita mós hetan deflasaun liuliu ba liga liu ba ai-han, liuliu ba ayam potong. Foos anu ita iha inflasaun 1%, se ita, por ezemplu, ita karik iha fulan Juñu foos ne'e sa'e 25 centavos, 50 centavos. Maibé iha parte seluk iha liuliu ba liga ba sasán sira balu ne'ebé maka ita hetan deflasaun. Maibé em geral katak ita iha fulan ida nia laran ita sei foti dadus ne'e ita hetan inflasaun 2%. Maibé se ita kompara entre tinan Juñu 2026 ho tinan 2025, ita-nia inflasaun ne'e 0,5%. Ita, saida mak ita espera husi presu sasán sira-ne'e, ita hakarak katak presu ne'e sasán sira-ne'e normál, hodi nune'e ita-nia populasaun liuliu ba folin foos ne'e. Portantu, ita hotu akompaña katak foos ne'e mak folin sa'e uitoan maka hotu-hotu ema sempre ladún kontente, ladún satisfás, tanba ema barak maka asesu ba ai-han foos ne'e. Oke, ha'u sempre hatete beibeik ne'e, ita Timor-Leste ne'e depende ba importasaun. Liuliu ba ai-han, no mós ba similar ba pokok ne'e, liuliu ba foos. Tanba ne'e mak ha'u-nia polítika governu agora daudaun ne'e ha'u-nia hasa'e produsaun lokál. Ha'u sempre hatete beibeik produsaun lokál ne'e, ita tenke hasa'e para ita bele redús importasaun. La'ós dehan katak ita atu para importasaun. Ita redús importasaun ne'e. Prezidente Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste mós esplika, folin kombustivel iha merkadu internasionál mós hahú tun. Presu ne'e la normál, maibé se ita haree ba iha globál, ba presu mina kada barrel, iha inísiu de tinan, iha 56 dólares per barrel, depois sa'e tiha guerra nia tempu 111, 112, kuaze 115. Depois ita haree fali ba agora, daudaun ita haree ba presu barrel, kada barrel 70 dólares. Se ita haree data ba data, dadus globál ne'e, kada barrel 70 dólares kada barrel. Iha relatóriu índise presu konsumidór fulan Juñu ne'e mós hatudu, kontributór sira ne'ebé hetan negativu mak hanesan ekipamentu no manutensaun mobiliáriu uma laran menus 0,4%, hatais no sapatu menus 0,3%, álkol no tabaku menus 0,1%. Benvinda Ximenes, Adélio Ximenes, GMN.